Maria Konopnicka, Stefek Burczymucha. O większego trudno z ucha, jak był Stefek Burczymucha. Ja nikogo się nie boję, choćby niedźwiedź, to dostoję. Wilki? Ja ich całą zgraję, pozabijam i pokraję. Te hieny, te lamparty, to są dla mnie czyste żarty. A pantery i tygrysy, na sztyk wezmę u swej spisy. Lew? Cóż lew jest? Kociak duży. Naczytałem się podróży i znam tego jego mości, co zły tylko, kiedy pości. Szakal? Wilk? Straszna nowina. To jest tylko większa psina. Brysia mijam zaś z daleka, bo nie lubię, gdy ktoś szczeka. Komu zechcę, to dam radę. Zaraz za ocean jadę. I nie będę Stefkiem chyba, jak nie chwycę wieloryba. I tak przez dzień Boży cały zuch nas trąbi swe pochwały. Aż raz usnął gdzieś na sianie, wtem się budzi niespodzianie. Patrzy, aż tu jakieś zwierzę do śniadania mu się bierze. Jak nie zerwie się na nogi, jak nie wrzaśnie z wielkiej trwogi. Tygrys, tato, tygrys, krzyczy. Tygrys? Ojciec się zapyta. Ach, lew może, miał kopyta straszne, 3 czy 4 nogi, paszczę taką, przy tym rogi. Gdzież to było? Tam, na sianie, właśnie porwał mi śniadanie. Idzie ojciec, służba cała, patrzą, a tu myszka mała. Polna myszka siedzi sobie i ząbkami serek skrobie.